أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. Arèya. Manggil pasèra? Bhender. Pasèra ahli naraka dâ' ahli sowarghâ. Mènta. أن أفيضوا علينا من الماء. Torè nyalurraghina sampèyan sadhâjâ, علينا attas kami, ca'na orèng naraka, من الماء dâri aèng. أو مما رزقكم الله, atabâ dâri bhârâng sè aparèng rejhekkè kum dâ' sampèyan pasèra Allah. Torè napa koccorraghi aèng dâ' kami, kami sudah kahausan. قالوا, adhâbu pasèra ahlul jannah, orèng sowarghâ ngoca', إن الله حرمهما على الكافرين. Saongghuna Allah panèka aharammaghi Allahuma dâ' ma' bân mimma, ma' bân ma, على الكافرين, attas orèng kafir. Sèra orèng kafir nèka? الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. Arè sikap orèng kafir, dhiyâ lo' parcajâ dâ' ayat-ayatta Allah. الذين orèng bânnya' sè adhâddhiyâghi الذين dâ' aghâmana الذين. Kan rèng kafir lo' andi' aghâma. Orèng Islam dhiyâ ghi mon sikap mempermainkan agama, mengolok-ngolok simbol-simbol agama, jenggot, kantana iyâ. Atabâ Al-Qur'an, ayat, jâ bâgian dâri sikap kafirin sangkona. Aghâbây pasèra الذين dâ' aghâmana الذين لهوا sebagai permainan, sebagai olo'-olo' ولعبا bân permainan. وغرتهم الحياة الدنيا. Nèpo هم dâ' الذين ponapa kehidupan dunia. Seakan-akan kalau dimanjakan dalam hidup dunia, mereka merasa, apa ya, dalam keridhaan Allah. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. Hari ini, dhâbuna Allah, ننساهم, tidak memperhatikan kaulâ, هم dâ' ka الذين, halè akadhiyâ lalai pasèra الذين, dâ' partemmona الذين هذا sè panèka neng akhèrat. وما كانوا بآيات، bân polè bhârâng, marèng bhârâng. Sabâb bhârâng كانوا sè bâdâ pasèra الذين, marèng ayat-ayat kami, dhâbuna Allah, يجحدون panèka ingkar. يخبر تعالى عن ذلة أهل النار وسؤالهم أهل الجنة من شرابهم وطعامهم وأنهم لا يجابون إلى ذلك. Akabhâr pasèra Allah Ta'ala tentang kehinaan ahli neraka bân permintaan ahli nar ahlal jannah dâ' ahli sowarghâ. من شرابهم, dâri mènoman ahlal jannah bân makanan ahlal jannah. وأنهم, bân saongghuna ahli nar, لا يجابون, panèka ta' èjâwâb. إلى ذلك, marèng سؤالهم, parmèntana lo' ètarèma. قال السدي: أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، يعني الطعام. Dâ' makanan. يستطعمونهم ويستسقونهم, mènta makan pasèra ahli nar, هم dâ' ahlal jannah. Mènta mènom pasèra ahlun nar, هم dâ' ahlul jannah. قال سعيد بن جبير. Tafsir rèya kana' arè nyamana bermanhaj salaf, yakni dinna' ayat ditafsiri dengan ayat lain. Kalau tidak ada ayat, langsung turun dâ' hadis. Hadis terros dâ' ka tafsirra sahabat. Arè nyamana bil kitabi was sunnah ala fahmi salafil ummah sè èkorowa. Mangkana sennengnga tafsir ya, walaupun itu bagian dari budi ya lah. Taon 774 Hijriyah, Ibnu Katsir neng Syria ya. Tapè ghi' mengacu carana bermanhaj salaf. Dhâddhi dâ' iyâ. Kan èkoca' manhaj itu lebih penting dari ilmu dan dalil, polana rèya. Tidak semua orang sè berilmu berdalil punya manhaj salaf. Tapi ketika orang bermanhaj salaf, secara otomatis rèya dalil mesti dalil wahyu. Katalog mesti Rasul dan Khalifah. Ini sudah dipastikan ya. Arè sennengnga ajhâr ya. Sabâb kita rè sudah generasi akhir kan. Mon lo' tè-ngatè. Tapè mon manhaj sama, berarti kita manhaj dia saongghuna dari agama polana. Padâ kabbhi ya. Lo' ghâllu. Qala Sa'id Jubairin, "Yunadir rajulu abahu wa akhahu," ghâmbhârân ghi' bhuru, sè mènta orèng naraka mènta dâ' ahli sowarghâ. Manggil pasèra orèng lakè' dâ' bapa'na rajul sè bâdâ è sowarghâ. Au akhahu, otabâ tarètanna rajul, fayaqulu lahu. Ngoca' pasèra rajul lahu marèng abah au akhahu sè bâdâ è sowarghâ, abah è naraka. Qad ihtaraqtu, ampon terbakar kaulâ. Faqdi alayya minal ma', fa afid alayya minal ma', nyalurraghina sampèyan alayya attas kaulâ dâri aèng. Fayuqalu lahum, pas èdhâbuwâghi lahum marèng ahlul jannah. Ajibuhum, ajâwâbhâ sampèyan sadhâjâ hum dâ' ahlun nar. Soro jâwâb ka orèng sowarghâ. Fayaquluna, adhâbu pasèra ahlul jannah, "Innallaha harramahuma 'alal kafirin." Allah ngarammaghi ko'. Ngorèya. Tarètanna bisa padâ iyâ. Qala Ibnu Aslam, "Innallaha harrama 'alal kafir," yakni ta'amal jannah, ngarebbhâghi Allah sè harammaghi dâ' makanan sowarghâ, mènoman sowarghâ. Wa su'ila Ibnu Abbas, "Ayyus shadaqati afdalu?" Ètanya'è pasèra Ibnu Abbas, "Dhinèng sadhâka ponapa panèka sè palèng otama?" Arèya aroju' dâ' sowarghâ ghellâ'. Dâ' naraka jhâ' paghi' sè palèng èkatorè orèng aèng. Faqala, adhâbu Ibnu Abbas, "Qala Rasulullah, afdalus shadaqah al-ma'." Maka è Mekkah rè lambâ' bilâ hajjân arebbhu'ân sè aparènga mènoman jârèya. Sampè' satèya kèna. È bong-embong jâ orèng negghu' aèng sè èbâghi ka orèng. Sampè' rèya rè, tisu rè negghu' è embong, sè sadhâka'a tho' rè. Aèdhâ mon teppa' pasa'an, adhu. Dhâddhi bâdâ pangellara sè nyarè sasaran sadhâka. Orèng arampak deh. Setiap orèng dâteng, "Ayo ikut saya, ikut saya," jhâ' sakèng anu deh, ya. Sè èberri'â buka. Mon katèla' rèng mello, èberri' jiyâ. Katèla' rèng ojhâng èsemprot anuna. Luar biasa, orèng cè' peddhâng ngara ka akhèrat. È dinna' mènta malarat, yâ. Hah? Sè ngemmès sè bânnya'. Arèya, Fe, masjid sè bânnya' kajian, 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 sadhâkana lancar. Sè ngartè orèng, arèya ta' andi' rèya. È dinna' rèng ko' sakejjhâ' è dhunnya rè. Mastè èdina'aghi. Tapè mon èkèrèmmaghi bisa ènikmati abadi. Tapè sè adâ' kajian jiyâ, sandal ampo èlang. Hah? Alam tasma' ila ahlin nar lamma staghasu bi ahlil jannah? Ponapa ta' mèreng sampèyan marèng penduduk naraka? Jhâ' apa, saamponna mènta tolong ahlun nar ila bi ahlil jannah. Qalu, ngoca' pasèra ahlin nar, "Afidhu alaina minal ma' au mimma razaqakumullah." Summa wasafa ta'alal kafirin, maka karè aghâmbhârraghi Allah Ta'ala dâ' rèng kafir, bima kalabân bhârâng kanu ya'tamidunahu fid dunya. Sè bâdâ pasèra kafirin ya'tamidunahu, panèka apa ya, ngandellaghi. Apedoman kafirun hu dâ' ma fid dunya neng dhunnya. Napa nèka? Bittikhadhihimud dina lahwan wa la'iban. Kalabân adhâddhiyâghina kafirin dâ' aghâma sebagai, apa ya, sebagai olo'-olo' dan permainan. Wa ightirarihim bid dunya wa zinatiha wa zukhrufiha. Bân sabâb tertipuna kafirin kalabân dhunnya, bân hiasan dhunnya, wa zukhrufiha rèya, fasilitas dan sarana dhunnya. Amma dâri bhârâng, umiru bihi, sè èparènta kafirin bihi kalabân ma minal amal lil akhirah. Lo' bhârâng amal ka akhèrat. Tongghâllâ rèya, ya. Enga' sè èghibâ akhèrat bânnè amal. Sè èghibâ ka akhèrat bânnè ibâdâ. Hah? Sè èghibâ ka akhèrat bânnè ibâdâ, bânnè amal. Tetapi nilai dâri ca'na bâri' rowa. Maka sè parlo èpèkkèr, ra-kèra tang amal bâ' ètarèma bi' Allah. Kèngèng bâri' rowa. Jhâ' polana sè bânnya' amal mon sembarangan. Ra-kèra tang amal ibâdâ bâ' aghânjhâr bisa ngibâ ka akhèrat engko'. Saraddhâ duwâ' bâri'. Saraddhâ duwâ'. Apa kèna? Ta'at bân ikhlas. Ta'at, mon ta'at ka Allah, noro' apa? Noro' syarè'at. Syarè'at. Berarti harus dipastikan yang diamalkan itu memang amalan syarè'at. Di zaman Nabi ada atau pernah diamalkan Nabi, paling tidak pernah disetujui Nabi. Amalan sè èamallaghi. Dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Semua, apa namanya, persyaratan dari ibadah itu berasal dari syariat, termasuk bâktona, kantana, carana, dâ' iyâ. Dâ' iyâ, wè. Dhâddhi, manhaj, ya, saongghuna simbolla syahadat duwâ'. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Arèya beri pemahaman bahwa agama ini berasal dari Allah. Maka ajaran agama Islam ini murni berasal dari Allah. Tapi praktiknya, terutama praktik ibadah, noro' Rasul sè èutus. Mari kita belajar dari sejarah masa lalu, sebagai fakta sejarah yang tidak bisa diingkari, sè bisa dilacak oleh kita. Lambâ' toron kitab Nabi Daud, Zabur, pas Taurat dâ' Nabi sapa? Nabi Musa. Begitu Nabi Musa adhingghâl omor, sè nerrossaghi ulama nyamana Al-Ahbar. Ya. Atosan taon, èbuwân taon, akhèrra orèng rosak polè. Dhâddhi, agama di tangan para ulama tidak aman, tidak ada jaminan. Maka kemudian setelah rusak agama yang dibawa oleh Nabi Musa, jadi lambâ' syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa Rasulullah." Ibadahna ka Allah, cara ibadahna noro' Nabi Musa. Ya, syahadat, ya, manhaj ya. Èutus la bi' Allah Nabi Isa. Apa tojjhuwân Nabi Isa? Mengembalikan agama Allah yang sudah rusak. Dâ' iyâ. Ah, sedheng Nabi Isa èutus, lo' ètarèma. Lo' endâ'. Lambâ'-lambâng lo' dâ' Isa rè ngèbâ anyar. Dhâddhi agama Nabi Musa hilang jejak lan. Lo' ètarèma sampè' akhèrra Nabi Isa menurut orèng Yahudi disalib. Iyâ kan? Satèya agamana manhajja, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah." Ibadahna ka Allah, ajaran dari Allah, tapi palaksanaan ajaran, terutama ibadahna noro' Nabi, dâ' iyâ. Nabi Isa diangkat oleh Allah. Satèya ibadah seperti dia, rosak polè dia. Sè nerrossaghi ulama nyamana ar-ruhban, pastor dan pendeta. Bersambung rèya, sènga'. Dâ' iyâ. Terros-terros, akhirnya rosak polè, sampè' Pangèran atello' kan dâ' iyâ. Hah? Lah, bi' Allah Ta'ala èutus polè nabi terakhir untuk mengembalikan polè. Dâ' Rasulullah hanya, berapa? 579, iyâ. 600, ya, 679, kurang lebih dia. Dari Rasulullah èutus. Dâ' remma Rasulullah è Mekkah. Ribut è Mekkah. Sè la nang-tennang lampu. Gara-gara Muhammad pecah è Mekkah kan dâ' iyâ. Arè pecah belah agama arè. Lo' pernah ngèdhing ko' la-bâlâ bângso nga' atosan taon kana. Sè rosak jâ atosan taon la. Dhâddhi pabâli polè padahal mata rantai kan dâri Allah kabbhi mesti sama. Èutus Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè terakhir ribut è Mekkah sampè' akhir diusir. Lo' ètarèma. Padahal Rasulullah ngarangkul polè, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu," rowa. Dhâddhi dakwah tauhid bukan memecah. Bukan mecah belah masyarakat, tapi merangkul kembali masyarakat supaya bihablillah bersatu neng jiyâ manhaj. Satèya syahadat manhaj, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Coba satèya. Mon dâri Nabi Isa coma 600 taon. Dâ' Rasulullah, dâri kita 1400. Jhâu, kan? Satèya dâ' remma. Lo' endâ' ka Rasulullah. Dhâddhi jahiliyah dâ' iyâ, no. Ko' noro' bâlâmbâng, lo' bâlâmbâng, lo' dâ' iyâ, kan tana dâ' iyâ. Dhâddhi artèna bilâ bâdâ wahyu toron, sè ghâlluwân lo' berlaku. Satèya wahyuna rèya, ayo okor polè. Sè ghi' cocok, terrossaghi. Sè lo' cocok berarti lo' cocok ka Allah. Jhâ' pas bâlâmbâng ngetto. Dâ' iyâ sejarah rèya. Dhâddhi satèya sampè' akhir yang Rasulullah sudah disampaikan bi' Rasul 72 sè la ka naraka, umat Muhammad, lè. Berarti salana luar biasa salana. Aduh, arèya mon lo' kèng ollè hidayah dâri Allah, lo' bisa. Maka orèng nolak ghiyânon kan bâdâ tello', nolak aghâma bâdâ tello'. Bâdâ sè model Nabi Sayyidina Umar. Menentang agama rèya, tapè atèna kosong begitu tao, wo, rèya. Engko' terro salameddhâ paghi' noro' arèya, dè. Mon sè model Abu Thalib, gengsi. Tao jiyâ kèng gengsi. Pakowa bi' ca-kanca dâ' iyâ. Terros, sè model Abu Jahal, dendam, bâji', dengki. Wah, dâ' bhender jiyâ. Nah, dâ' iyâ. Bâdâ terros satèya jiyâ. 72, ca. Bertahan, jiyâ. Malah sè gir-gigir, kembali Quran hadis, sè ghendhek, sesat, menyesatkan. Aduh, luar biasa. Tele, ya Allah, bisa dâ' iyâ, jiyâ. Saompama ghi' dâ' iyâ. Iyâ, kok kèng ghi' lo' patè ngartè ayat jiyâ, kan. Jhâ' pas langsung sesat menyesatkan. Aduh, luar biasa. Nabi padâ iyâ Mekkah jiyâ, kan. Tapi pada akhirnya sè bhender jiyâ. Maka tertipu bi' rè canggih buru. Polana la hajji rompa kalè. Bân arè asolat, kan. Tapi solat lo' noro' Nabi. Jadi kita aja kodhu noro' Nabi. Dâ' remma Nabi baca hadis, ya. Mana takbir dâ' remma tanang bâdâ dimma, bâdâ kabbhi lengkap, ya. Sè ngangkat tanang neng repa tempat mon solat, wudu kadheng apa, toro' kabbhi, ya. Mon toron dâri ruku' ka sojud, ya, apa tanang kaadâ', apa to'ot kaadâ', bâdâ kabbhi. Tèro kabbhi Rasulullah, ya, mon terro lerressa ka Allah. Jhâ' noro' sè bâdâ è masyarakat, sè lo' ngangghuy dalil. Luar biasa. Jadi ya, polana tertipu, dâri sè bâdâ è dhunnya. "Fal yauma nansahum kama nasu liqa'a yaumihim hadza." Yu'amiluhum, memperlakukan Allah, hum dâ' kafirin, mu'amalata man nasiyahum. Akadhi parlakona orèng sè lalè pasèra man hum dâ' ka kafirin. Li'annahu ta'ala la yashuddu an ilmihi syai'un. Karena sangghuna Allah Ta'ala panèka tadâ' sè terlepas, ya, sè keluar dâri èlmona Allah syai'un ponapa sesuatu. Dhâddhi adâ' sè lo' èkataowa Allah. Wa la yansahu, bân ta' loppa Allahu dâ' sè Allah, sèpat loppa dâ' remma lo' andi'. Kèng jiyâ parlakona seakan-akan orang yang sudah mengabaikan. Nah, seperti neng ayat, "La yadillu Rabbi wa la yansa." Tidak salah Rabbi, pasèra Pangèran kaulâ. Wa la yansa, bân ta' lalè. Wa innama qala ta'ala hadza min babil muqabalah. Mè' adhâbu lalè. Akadhi hèdâ lalè, engko' lalè kèya. Dâ' ca'na lo' sè èkarebbhâghi jiyâ min babil muqabalah. Dâri bab perbandingan. Ka qouli ta'ala, "Nasullaha fanasiyahum." Lalè pasèra mereka, kaum dâ' Allah, maka Allah lalè hum dâ' mereka. Sè èkarebbhâghi jiyâ bânnè Allah ta' loppa, bânnè loppa. Wa qala, adhâbu Allah Ta'ala, "Kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, fakadzalikal yauma tunsa." Akadhi panèka dâteng ka dâ' sampèyan ponapa ayat-ayat kaulâ, pas loppa sampèyan dâ' ayatina. Wa kadzalika, akadhi kassa nasitaha jiyâ, pada hari ini tunsa, dilalaikan, yakni tidak diperhatikan kamu. Wa qala ta'ala, "Wa qila yauma nansakum kama nasitum liqa'a yaumikum hadza." Wa qala Ibnu Abbas, "Nasiyahumullah minal khairi." Adhâddhiyâghi loppa hum dâ' kafirin pasèra Allah dâri kabhâikan. "Wa lam yunsihim minasy syarri." Bân ta' ngaloppa'aghi Allah hum dâ' kafirin dâri jhubâ'. Wa anhu, dâri Ibnu Abbas, "Natrukuhum," ma'nana loppa kowa. Nèngghâllaghi kaulâ hum dâ' kafirin, akadhi kama taraku liqa'a yaumihim hadza, akadhi nèngghâllaghi sampèyan dâ' atemmon arèna sampèyan hadza sè panèka akhèrat. Wa qala Mujahid, "Natrukuhum finnar," nèngghâllaghi kaulâ dhâbuna Allah hum dâ' kafirin è naraka. Wa qala Sadiyyu, "Natrukuhum minar rahmah." Nèngghâllaghi kaulâ hum dâ' kafirin dâri rahmat. Kama taraku ayya'malu li liqa'i yaumihim hadza, akadhi atinggal pasèra kafirun, dâ' ngamallaghi kafirun onto' partemmonna arèna kafirun hadza sè panèka. Wa fi sahih anna Allah Ta'ala yaqulu lil abdi yaumal qiyamah. Akadhi neng hadis sahih, sangghuna Allah Ta'ala panèka adhâbu Allah Ta'ala, ya, bhâkal adhâbu Allah Ta'ala lil abdi marèng hamba è arè kiyamat. "Alam uzawwijka," artinya fasilitas dan kemanjaan hidup sudah Allah berikan. Hanya Allah nuntut manossa ibadah. Arè kan ètagi bi' Allah kabbhi. "Alam uzawwijka," ponapa ta' ngawinaghi kaulâ ka dâ' sampèyan, paghi' dâ' orèng. "Alam ukrimka," ponapa ta' molja'aghi kaulâ ka dâ' sampèyan. "Alam usakhkhir lakal khaila wal ibila wa adarka tar'asa wa tarba'a." Tar'asu wa tarba'u. Ponapa ta' matondhu' kaulâ laka marèng sampèyan dâ' kajhârân jhughân onta, maksodda bi' Allah Ta'ala dipermudah manossa bi' hewan bisa tondhu' ka manossa. Bân nèngghâllaghi kaulâ ka dâ' sampèyan tar'asu, halè menjadi kepala. Wa tarba'u, bâdâ sè ngartè'è seperempat hasil rampasan, tapè jhâ' rampasan rèya sebelum Rasulullah lo' halal. Berarti rèya wa tarba'u bân, apa? Tar'asu berkuasa sè èta'ati dhiyâ, turba'u sè èta'ati. Fayaqulu, Adhâbu pasèra al-abdu, bhâlâ èngghi. Fayaqulu, ngoca', adhâbu Allah Ta'ala, "Adhonanta annaka mulaqiya?" Ponapa nyana sampèyan dâ' saongghuna sampèyan panèka masthè atemmo kaulâ, dhâbuna Allah. Fayaqulu, ngoca' pasèra abdu, "La." Lo' ngèra kaulâ jhâ' bisa atemmo ajunan. Fayaqulu, adhâbu Allah Ta'ala, "Fal yauma ansaka kama nasitani." Pada hari ini, ya, aku lalaikan. Kaulâ ngoloppaè kaulâ ka dâ' sampèyan, akadhi sampèyan ngoloppaè nè dâ' kaulâ èkowa. Dâ' iyâ sè maksud anu nèka tafsiran dâri ayat. Dhâddhi Allah lo' andi' sèpat loppa. Tapè maksudnya tidak diperhatikan. Kan coma nunggu perhatianna Allah, Pak. Padâna satèya rèya, kana'? Padâna satèya rèya. Kita mènta aleman, pola-pola èkanèserra bi' Allah, dâ' iyâ. Maka cari peluang-peluang ketika orang keadaan lalai. Maso' saompama nompa' bis. Na'-kana' padâ ghâjâ' nyanyi-nyanyi. Hèdâ enga' ka Allah, neng jârèya. Hèdâ bisa dapat perhatian. Orèng tèdung kabbhi, hèdâ jâgâ. Dâ' iyâ jiyâ. Coba nyarè sè dâ' iyâ jiyâ. Mènta perhatian. Orèng teppa' ngaloppa ka Allah, hèdâ enga'. Neng atèna dhikir, la, ghu bâdâ rèng tao, engko' bi' Allah. Arè nyamana mendekatkan diri kepada Allah lewat apa? Ikhtiar dengan sebab. Layak mengharap kepada Allah karena taat, layak diberi oleh Allah karena berikhtiar dengan sebab-sebabnya. "Walaqad ji'tahum bikitabin fassalnahu ala ilmin huda wa rahmatan liqaumin yu'minun." Ampon nekka'aghi kaulâ hum dâ' nas otabâ kafirin kalabân kètab Qur'an. Fassalnahu rèya, nerrangngaghi arinci kaulâ hu dâ' kètab, ala ilmin, atas dasar èlmo syariat, èlmo sè dâri Allah, penjelasan, ya. Hudan, sebagai panduan, petunjuk, wa rahmatan, bân kasih sayang dâri Allah untuk orèng sè beriman pasèra kaom. Hal yanzuruna illa ta'wilah. Bilâ Qur'an la èpadâpa', wahyu la èpadâpa', karè kèng nonggu satèya. Wa hal yanzuruna, ta' nonggu pasèra orèng kaom, otabâ kafirin, orèng sè lo' narèma rè, illa ta'wilah, kacuali dâ' sè èjhânjhiyaghi kètab. Ta'wil kowe ending, akibat. Dâ' sè èjhânjhiyaghi kètab. Karè kèng nonggu satèya, jhâ' la èpadâpa' bi' Allah. Dâ' iyâ. Salana dhibi' mèlo ngajhi. Dâ' iyâ. Kèng satèya rintang akadhâng ghi', jhâ' sè abèla bid'ah, abèla syirik, alèm kèya. Bahkan kadhâng sè nyacat jiyâ. Orèng na'-kana' satèya rèya. Nantang arèya, lho, lho, lho. Sè ghâbây dalil Ibnu Taimiyah. Apa Ibnu Taimiyah? Mon dalil dâteng dâri Allah. Bânnè dalil neng kètab. Maka dalil wahyu. Dalil neng agama bersifat pasti. Bukan pendapat, bukan mimpi, bukan perasaan, bukan pengalaman, bukan dengan niat baik. Lho, kètab rè èssèna kadhâng jiyâ. Lah, bagaimana mungkin kita bisa menilai sementara kita tidak membaca Quran dan hadis? Masalana neng rèya, pas ro kala' langsung neng kètab. Nontonga kètab sè ngarang rèya, itu. Sè ngarang kètab rèya. Jhâ' la èbuwân hadis padâ, iyâ. Tidak ada jaminan, sènga'. Tidak ada jaminan alim itu pasti benar kalau manhajnya. Jadi manhaj adalah benteng dari akidah dan ibadah. Manhaj benteng akidah dan ibadah. Kalau manhajnya sudah salaf, berarti fanatik dalil dari Allah, maka dipastikan akidah mesti dari, bila akidah dari Allah, taat, harap, tujuan ibadah pasti jurusnya ka Allah. Dâ' iyâ, fanatik aja. Nah, ketika ibadah, apa, akidah tidak fanatik, datang dari macam-macam, ella. Makè la ngarep ka Allah sala alamat, sènga' Allah ta' ajhânjhi. Mon maca shalawat rowa bisa ngocor rejekkèna bân arè, bâdâ dâ' iyâ bân. Hah? Mon maca ca'-bâca'an rèya bisa rejekkè, pa rejekkè, to. Rejekkè dâri sapa? Dâri Allah. Kemma dalil sè dâri Allah? Kan kedustaan sè dâ' iyâ, sè èsebbhârraghi ka orèng awam. Orèng, no. Yauma ya'ti ta'wiluhu, pada saat dâteng ponapa sè èjhânjhiyaghi kitab, yaqulul ladzina nasuhu, maka ngoca' pas sè bânnya' sè ngalalèyaghi alladzina hu dâ' kitab, min qablu, sabellunna lambâ', neng akhèrat paghi' dâ' iyâ dhâng la dâteng. Qad ja'at rusulu rabbina, ampon dâteng saongghuna kana', bhender kana', rusul-rusul Pangèran kaulâ bil haqqi. Bhender ajaran lambâ' sè padâpa' bi' engko' sè lo' èyèmodhi. Fahal lana min syufa'a fayasyfa'u lana. Ponapa ghi' bâdâ panèka onto' kamè min syufa'a dhinèng orèng-orèng sè abhânto, orèng-orèng sè nolong. Fayasyfa'u, sabâb aparèng partolongan. Pasèra syufa'a lana marèng kamè. Karè ngarep jiyâ. Cèng lambâ' la lo' ta'at, satèya, "Bâ' ghi' bâdâ sè bisa nolong ka engko', iyâ." Au nuraddu fa na'mala ghairal ladzi kunna na'mal. Otabâ èbâliyaghi kaulâ, odi' polè ka dhunnya. Sabâb ngamal kamè, ghairal ladzi, laènna amalan, kunna, sè ampon bâdâ kaulâ na'malu, ngalakonè kaulâ. Dâ' ladzi. Mon èpaodi' polè ka dhunnya, engko' la lo' ngalakonè sè sabbhân. Duwâ' rè sè èarep. Atobhât. Qad khasiru, ampon ngarogiyaghi pasèra alladzina nasu anfusahum dâ' abâ'na alladzin. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Èlang anhum dâri alladzin, ma pana bhâreng kanu sè bâdâ alladzin yaftarun panèka aghâbâyân lambâ' kana panemmo dhibi'. Ngaholaè bhuju', dâ' iyâ, ro? Hah? Aghâbây parayaan rèya, orèng awam èajhâk kabbhi. Bilâ orèng awam èajhâk ka tempat keramat, secara otomatis jâ, apa ya, aghirèng orèng bânnya' sopajâ ngarep ka jâwâ. Orèng awam. Dimma bâdâ dalil sè nonjhu'aghi jâ' dissa tempat keramat? Tempat palèng molja è dhunnya dimma kana'? Ahabbul bilad ilallah masajiduha. Masjid. Masjid lo' èkendhâ'i, tapè èbângon jhung-perna'an. Kan lucu sampun. Masjid jhung-perna'an, tapè mon bâdâ acara pas è kobhurân. Apa lo' lucu bin lucu? Sè èajhâk orèng awam. Sè èamallaghi amalan la ta' ro-karowan. Rèya sè cè' orèng sè rèya. Arèya, ayo. Kèr-pèkkèr ayat. Yaqulu ta'ala mukhbiran an i'dzarihi ilal musyrikin bi irsalir rusul ilaihim bil kitab. Adhâbu Allah Ta'ala mukhbiran halè ngabhârraghi tentang i'dzarihi, apa nyamana? Alassa Allah, dhâsarra Allah marèng kaum musyrikin paghi'. Bi irsali rusulih, kalabân ngotos pan-bârâmpan rasul ilaihim marèng musyrikin kalabân bâdâna kètab. Dhâddhi, apa ya? Argumentasina Allah paghi' ta' bisa dikalahkan. Sebab apa? Rasul la èotos. Kadhâng rèya, kan mon ta'at ka Allah coma duwâ' lèbât sarè'at, coma duwâ' satèya kètab sarè'at, ya. Qur'an bân, lha, Qur'an hadis èca'-koca'. Bilâ Qur'an hadis sesat menyesatkan, Pak. Hah? Dâ' remma jiyâ. Cè' lo' sampè' 72 mending kèr-pèkkèr dâ' iyâ. Cè' rèng tako' orèng. La cokop kètab ulama rè, èkowa. Bil kitabil ladzi ja'a sè ampon dâteng bihi kalabân ladzi ar-rasul, pasèra Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu kana mufassalun mubinun. Wa annahu bân saongghuna Alkitab, panèka kitabun mufassal sè èperinci, mubinun sè ajellassaghi, ka qaulihi ta'ala, Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir, kan? Kitabun panèka kètab, uhkimat sè èsusun rapi. Ayatuhu ponapa ayat-ayatta kètab. Summa fussilat, maka karè èrinci, bahkan toron secara bertahap, al-ayata. Wa qauluhu ta'ala, "Fassalnahu ala ilmin lil alamin." Ala ilmin minna, atas èlmo syarè'at minna sè dhâri sèngko', dhâbuna Allah. Bima fassalnahu bihi, kalabân bhârâng sè ngarinci kaulâ hu dâ' emma, dâ' ka, apa, kitabun bihi kalabân emma, ka qaulihi anzalnahu bi ilmihi. Noronnaghi Allah dâ' ka Qur'an kalabân èlmona Allah, ngèbâ èlmo dhâri Allah. Walamma akhbara bima saru ilaihi minal khasarah fil ayah, saamponna akabhâr Allah bima marèng bhârâng saru sè padâ abâli otabâ sè padâ dhâddhi pasèra musyrikin ilaihi marèng ma, nyatana ma apa? Minal khasarah, dhâri karogiyan neng akhèrat, kembali kepada kerugian. Dzakara annahu qad azaha ilalahum. Notorraghi pasèra Allah annahu dâ' saongghuna Allah panèka ampon nyingkèrraghi Allah. Ilalahum dâ' alasan. Alasan musyrikun neng dhunnya lambâ'. Carana Allah ngèlangngaghi bi irsali rusul. Kalabân ngotos pan-bân-pan rasul. Ghi' dhâremma polè, mon rasul la èotos. Èlmo la èsebbhârraghi. Paghi' ngoca' lo' tao. Coba abâssaghi masyarakat, sè ngajhi bârâmpa persen. Mon bâdâ pangajiân umum è masyarakat, ghulâ kan nerrangngaghi sè dhâri Allah. Jhâ' kèng aghellâ'. Sowar ghellâng, malem kana cè' rebur. Mulai di awal sampai akhir kèng aghellâ' tok. Kemma èlmo sè dhâri Allah. Allah la ngèrèmmaghi rasul, setiap kitab adâ' polè sè berlaku coma Qur'an hadis dâ' iyâ. Lah Qur'an hadis jellassaghi. Bânnè orèng awam soro maca Qur'an hadis. Jellassaghi tugassa orèng ahli èlmo. Wa inzalil kutubi, bân noronnaghi pan-bâpan kètab, ka qaulihi, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Dhâbuna Allah, "Tadâ' kamè, Allah, mu'adzibina panèka nyèksa, hatta nab'asa, sèngghâ kaulâ ngotos rasulan dâ' rasul." Mon ghi' adâ' rasul èotos, engko' lo' nyèksa'a manossa. Tapè rasul la èotos. Sè molang la bâdâ, Qur'an hadis la ètolès. Dâ' remma rèya. Walidza qala, karena panèka, hatta nab'asa rasula, qala adhâbu Allah Ta'ala, "Hal yanzuruna illa ta'wila." Ta' nonggu pasèra manossa, musyrikun, orèng sè lo' parcajâ, illa ta'wila, kacuali sè èjhânjhi'aghi kètab. Ma wu'idu bihi, ma nonggu dâ' bhârâng, wu'idu sè èjhânjhi'in pasèra musyrikun otabâ kafirun otabâ orèng sè lo' parcajâ, bihi marèng ma, nyatana ma dhâri sèksaan, hukuman, sowarghâ, naraka, karè jiyâ tok sè ètonggu mon matè. Wa qala Malik, "Sawabuhu," tegghâlla ta'wilahu, wah, bâlessan. Bâlessa è kètab. Wa qala Rabi', "La yazalu yaji'u min ta'wilihi amrun." Terros-terros dâteng min ta'wilihi dhâri sè èjhânjhi'aghi kètab, amrun ponapa parkara, hatta yatimma yaumal qiyamah. Sèngghâ samporna ta'wil è arè hèsab. Hatta yadkhula ahlul jannatil jannati, ahlul jannatil jannata wa ahlun narin nara. Sampè' maso' pasèra ahli sowarghâ dâ' sowarghâ, ahli naraka dâ' naraka. Fayatimmu ta'wiluhu yaumaidin. Samporna ponapa akibat otabâ, ya, sè èjhânjhi'aghi kètab yaumaidin pada hari hatta yadkhula jiyâ. Terros, yauma ya'ti ta'wiluhu, yaumal qiyamah. Yaqulullahu, yaqulul ladzina nasuhu min qablu. Tegghessa paghi' bhâkal ngoca' orèng sè adhinggallaghi man al-amala dâ' ngamallaghi bihi marèng kètab, Wa nasuhu bân lalè pasèra alladzina hu dâ' kètab fid dari dunya. Qad ja'at rusul rabbina bil haqqi. Nyata kana, berarti bhendher lambâ' sè èpadâpa'. Pakèng dâ' iyâ pakè. Marèna jiyâ, fahal lana min syufa'a fayasyfa'u lana. Duh, mènta pertolongan. Fi khalasina, è dâlem abebasaghi kami. Mimma, dâri bhârâng sirna ilaihi. Sè abâli kami ilaihi marèng ma. Mimma, abebasaghi mimma dâri bhârâng nahnu fihi. Sè dinèng kami sadhâjâ fihi panèka dâlem ma. Sapa sè bisa abebasaghi dâri sèksa rèya? Adâ' sè èarep kan? Au nuraddu ila dari dunya, atabâ èpabâli kami marèng alam dhunnya. Fana'mala ghairal ladzi kunna na'mal. Maka akadhi dhâbuna Allah Ta'ala, "Walau tara id wuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin." Walau tara, jhâ' sakènga nèngalè sampèyan è bâkto, apa nyamana? Èpamandhek, ya, èpangadhep pasèra manossa 'alan nari attas naraka. Faqalu, padâ ngoca' manossa paghi', "Adhu, ya laitana, manyessal kami, atabâ sial kami. Ya laitana, mandhâr-mandhâr kami, nuraddu, panèka èbâliyaghi kami. Wa la nukadzibu, bân ta' aghendhâghâghi kami marèng ayat-ayat Pangèran kaulâ." Kasta paghi'. Bân dhâddhi kami minal mu'minin. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu. Bâli jelas lahum marèng orèng bânnya' sè kafir jiyâ. Ma pana bhârâng kanu sè bâdâ pasèra alladzina yukhfuna panèka nyamarraghi min qablu. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadzibun. Saompama, walau ruddu, lamon èbâliyaghi pasèra orèng bânnya' ghi' bhuru, orèng sè kafir, ka dhunnya saompama. Ya. La'adu yaktè abâli, abâli polè. Pasèra alladzina lima marèng bhârâng nuhu sè èlarang alladzina anhu dâri ma. Lo' kè ta' ngolang polè. حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.